خلاق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله. سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. كاف ها يا عين صاد، حا ميم عين سين قاف. إياك نعبد وإياك نستعين، يا حي يا قيوم، الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا كافي كل شيء اكفنا واصرف عنا كل شيء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إلهي إن قبلت توبتي وغفرت حوبتي فأكرمني بالفهم والحفظ حتى أحفظ كل ما سمعت من العلم والقرآن. إلهي أكرمني بحسن صوتي ونغمتي حتى أن من سمع قراءتي يزداد رقة في قلبه وإن كان قاسي القلب. إلهي أكرمني برزق الحلال وارزقني من حيث لا أحتسب. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di kesempatan yang berbahagia ini, di malam yang berkah, Allah kumpulkan kito dari rumah kito masing-masing, di rumah Allah yang maha mulia ini. Semoga pertemuan kita malam ini membawa berkah untuk diri kita, anak kita, orang yang di rumah, dan orang yang mengizinkan kita sampai ke sini. Membawa keberkahan untuk anak cucu kita karena doa kita bersama. Allah berjanji akan mengijabahkan doa-doa hamba-hamba, apalagi hamba itu berkumpul di majelis yang mulia. Majelis mulia itu majelis yang di dalamnya menjaga adab-adab majelis. Di antara adab-adab majelis itu, bapak-bapak, ibu-ibu, adalah ketika berkumpul mereka merapat. Ibu-ibu merapat, laki-laki pun merapat kayak yang tadi. Jadi, bapak mengamalkan berkumpul tadi itu sebahagian daripada mengamalkan adab majelis. Yang istiqomah mengamalkan majelis, adab majelis itu sampai hari ini adalah mereka-mereka yang konsisten. Di antaranya mereka adalah jamaah tabligh. Ambo pernah menghadiri majelis tabligh, jamaah tabligh beberapa kali. Salat jamaah itu panjang sampai ke belakang. Tapi ketika amirnya berdiri, seluruhnya merapat ke depan. Satu kali amirnya berbicara merapat, maka seluruhnya berdiri, merapatkan diri ke depan. Itulah di antara adab-adab majelis, maka baru itu dinamakan majelis yang mulia. Di antara adab-adab yang lain, kalau kita menginginkan majelis kita ini mulia di mata Allah, di antaranya adab-adab yang mesti kita jaga adalah tidak berbicara ketika orang lain sedang berbicara. Kalau kita lihat sejarah dalam tarikh, Ibu-ibu, ketika Rasulullah itu berbicara di hadapan majelis para sahabat, Maka tidaklah satu pun sahabat yang berbicara pada waktu itu. Karena apa? Karena mereka memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ulama-ulama salafus salihin, para-para ulama, orang-orang yang berilmu pun mengajarkan hal yang demikian kepada seluruh jamaah-jamaahnya. Ketika sedang berbicara, ustadz sedang berbicara, ungku sedang berbicara, habib sedang berbicara, kiai sedang berbicara, orang pendakwah sedang menyampaikan isi dakwahnya, maka kalau kita menginginkan majelis kita mulia di mata Allah, maka jagalah adab-adab yang seperti demikian. Sepakat? Atau yang ingin, yang tak sepakat? Ambo kalau Ngku suruah aniang-aniang, indak bisa doh. Ambo kalau ka mangecek, ambo ngecek. Kalau ka aniang, ambo aniang. Ah, kalua aja lah dari siko. Nah, kenapa demikian? Karena kita menginginkan majelis kita majelis yang berkah. Alangkah ruginya kita. Kita berada di majelis, menghabiskan waktu, menghabiskan duit, menghabiskan segala macam tenaga, pikiran, kita korbankan di sini. Ya, akhir-akhirnya karena kita kurang menjaga adab majelis, majelis kita diberi ponten oleh Allah 60. Nilai 60 tu kalau nilai rapor tinggi tu randah? Jadi nilai rapor wak bara ni dek awak? Oh, 100 eh. Ndak gara-gara. Kalau 100 yo congko nan tadi. Ya, kalau 100 congko nan tadi. Kalau sak minum diminum aia, ya toh. Nan mamakak indak buliah. Kecuali zikir di dalam qalbu. Ndak lo buliah zikir gareh-gareh tu. Awak zikir je langkok, mamakak ndak buliah. Awak bae tu zikir la ilaha illallah, taganggu lo awak dia, nah. Ha. Jadi, oleh sebab itu, Ibu, kito ndak lamo-lamo mangaji. Selamo mangaji, kito menjaga adab-adab majelis, sehingga majelis itu dinamakan majelis yang mulia. Ndak ada cimooh-cimooh, ndak ada tertawa-tertawa yang membuat aib dalam majelis, ya kan? Galak tabahak-bahak dalam majelis tu, Ibu. Kan ilo majelis wak, ini kan ado majelis lah. Galak tabahak-bahak dalam majelis lah. Ya, galak tabahak-bahak kali tahu ibu buah. Mangango-ngango, eh. Tabukak muncuang, eh. Nah. Basuaro, ya. Kalua suaro, eh, dia galak tadi, kalua suaro. Amberan, galak, basuaro. Kalau ungku ceramah, urang minum, baa ndak kurang adab gitu? Ada, ada. Kalau saya minum. Iya. Capek-capek, eh. Beko makak-makak, iya, iya. Ah, minum tu kan indak babunyi nang ko tu lah. Yang duduak, ndak minum lah. Iya. Ndak ada diizinkan, diizinkan. Kalau minum, boleh diizinkan. Beko kalau kareh kami, kareh nanyo lari lo ko batua. Lari lo kalua. Ah, karupuak lah makak ko tu. Kalau karupuak makak ko tu. Ah, karupuak salah-salasai mangaji ko makan. Ah, kue kan ndak babunyi tu lah. Ah, kue makannyo lah. Ah, tapi kalau karupuak kareh bunyi ko. Ah, tu nak kumam lo. Sampai layua. Ah, ko ado ondeh ko dah, ado ondeh aman lah. Makan, makan. Itu dilarang-larangnyo. Ambo saliamuah je mambaik ko ka surau dah baagai dah. Ya, asa liamuah jo ka surau bapak ko, mamai ko, asa liamuah jo mangaji, dilonggar-longgaran saketek, tapi tidak merusak nilai majelis taklim awak. Nah, Ibu, salawat dan salam kita doakan kepada Allah agar selalu disampaikan kepada arwah junjungan kita, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lah bara rentetan ibadah mamai dari magrib tadi? Salat magrib berjamaah, ya tak? Salat sunat, salat isya berjamaah, baca Yasin, baca Al-Muluk, tasbih, mai. Oh, Pak. Dalam tasbih tadi tu piciang mato tu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sampai hilang sifat-sifat yang jelek di dalam tubuh kita. Iyo banamo ka badan lariang, getaran zikir tadi ka ma lariang? Ka badan awak. Eh, Ibu, eh. Jadi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mantap maknanyo, Ibu. Subhanallah, zat yang maha, walhamdulillah, seluruh pujian hanya pantas bagi Allah. La ilaha, tiada yang disembah kecuali hanya Allah. La hayyun wa la alimun. Apa makna tu, Ibu? Tiada yang hidup, wa la alimun. Tiada yang berilmu, wa la qadirun. Tiada yang berkuasa, wa la muridun. Tiada yang berkehendak, wa la sami'un. Tiada yang mendengar, wa la basirun. Tiada yang melihat, wa la mutakallimun. Fil haqiqati illallah, kecuali Allah. Ha, tu tahqiq maknanyo tu, Ibu, ah. Itu nan digetaran ka jantung kalbu awak, Ibu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kokoh la ilaha illallahnyo. Kokoh Allahnyo, Ibu. Iyo bana Allah yang kito sembah. Barasiah makrifat awak, Ibu. Taruih kapado Allah. Jadi, la ilaha illallah tu barisi, Ibu. Isi la ilaha illallah itu nan ka kito ambiak kaji, Ibu. Saluruah bayi sampai kapado urang nan bajangguik, pandai mambaco la ilaha illallah. Wah. Ha? Pandai mancaliak bayi tu. Kan ado bayi yang diizinkan oleh Allah mangecek di wakatu bayi mah. Tapi kalau tadai ko, maraso lah pandai dulu lah. Ah, ambo indak lah tu. Kalau siko lain ado lah ya. Ah, cuman ado bayi yang Allah izinkan mangecek di wakatu bayi. Di antaronyo adalah bayi yang menjadi saksi ketika Nabi Yusuf dan Siti Zulaikha. Nyo yang menjadi saksi bahwa Yusuf adalah yang benar. Nah, itu. Nah, apak, Bang? Mangecek ka tu bayi dulu, nak? Indak. Indak baa lah. Makan karupuak nak buliah. Ah, karupuak, Bang. Lunak-lunak. Nyo tadanga kito tanyo, sia makan karupuak. Ya. Ah, gumam-gumam. Jan sampai mamakak. Bunyi gandang lo, beko akhia makan karupuak tu batele lo, dia. Model daruak tu lah, kan. Kalau ado 10 makan karupuak dari sinan, bah, kiro-kiro. Eh, pun, ya. Tapi kalau sorang-sorang doa dah, ganti-gantian makan karupuak, ya. Lah, Ibu, ah, tujuan kito, Ibu. Tujuan kito apo? Baibadah, salat, zakat, sodakoh, seluruh ibadah nan kito karajokan, ujuang-ujuangnyo kito bisa bakato, "La ilaha illallah" di akhir hayat kito. Iyo toh? Dengan ibadah nan kito karajokan tadi, bisa akhirnyo di akhir hayat, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Kan itu ujuang-ujuangnyo beko tu, ah. Sumbayang kito, basadakah kito, zikir kito, mangalai. Lalok kito di surau, batawajuah kito. Hakikat daripado saluruah ibadah nan kito karajokan, adalah mengharapkan di akhir hayat kito, kito mampu mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Dibaca. La ilaha illallah. Dia makan, dia Pak Sutan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nah, itu hakikat seluruh ibadah kito, bisa di akhir hayat kito mambaco la ilaha illallah. Kalau itu ucapan kito di wakatu akhir hayat, ingek kito kapado Allah, ndak lapeh-lapeh kito maingek Allah di wakatu akhir hayat kito, mako sah kito masuak ka dalam sarugo. Jadi, baa supayo bisa kito mambaco la ilaha illallah di akhir hayat, Wak? Ha, ko nan ka kito kaji. Khususnyo ibu-ibu, ya. Ado nan ka pulang malam kini ko, nak? Lai? Alah, lamah bana. Apak-apak mungkin ndak bisa, ndak dapek izin mungkin di rumah, tu mako pulang aja dia. Nah, tapi lah babuek kesepakatan. Hari Kamis akhir bulan, lalok di surau. Awal bulan kini kah? Akhir bulan kini. Nah, akhir bulan kini ko. Nah, jadi, lalok kito di surau, tapi kalau nan apak-apak, ndak paralu nan minta izin ka rumah doh. Komandan. Tapi iyo paralu juo disabuik ka saketek, nah. Tapi ibu-ibu wajib minta izin ka suami di rumah. Nah. Hah? Yo. Kalau ado nan indak minta izin, kalau lalok di surau, ndak buliah ambo doh. Harus minta izin. Hah? Oh, lah putiah karateh. Ah, tu nah kaji ibu-ibu, ya. Jadi, nan jaleh bara lalok di surau biko kito melaksanakan agenda bulanan kito. Limo surang, baduo, batigo, baampek, balimo, baanam, batujuah, badalapan, basambilan, basapuluah. Kito langsungkan acara kito. Sepakat? Sepakat. Nah, kito buka kaji awak. Nah, karano kaji ko, Ibu, alun zikir lai, yo toh. Dalam zikir tadi tu, baraja zikir dulu tu. Alah beberapa kali lo sudah baraja mancari raso. Yo toh. Alah dapek raso mangkonyo manjadi. Ha, jadi ndak lamo prosesnyo tu. Jadi kalau ndak dibuka kaji lo di lua, jan-jan iko, ya, awak talek. Nah, tu mangko paralu kaji ko dibuka. Nah, iyo, iyo, iyo. Pariso, raso dibawo naiak, pariso dibawo turun. Nah, iyo lo tu, cek jo tu. Ajo urang Piaman tu. Piaman. Jo Samsul. Ya, ambo tadi basobok jo baliau tadi. Baru turun di oto caliak. Salam. Ikan dikek. Tandikek tu sarangkulan. Banyak guru-guru ambo urang Tandikek. Jadi beliau barumah di mana, Bang Ujang? Di Manih. Nah. Jadi, ibu-ibu, supayo dalam mangaji kito mandapek raso, pariso tu biko lah tu, raso pun dulu ah. Kalau kito lah dapek raso, di sinan mangkonyo manjadi ingat. Di sinan mangkonyo babuah. Zikir nan kito karajokan, taraso getaran-getaran zikir tadi ka dalam kalbu awak. Iyo bana manancak ka dalam kalbu. Iyo mahegang kapado kalbu awak. Ndak kalua lapeh dari ibu ka dalam. Berbagai macam ibadah nan kito tambah. Ya. Menjadi agenda rutinan kito. Dan ibadah ko lah ado dari dulu, tapi menjadi agenda rutinan kito. Di antaronyo adalah salat sunat tasbih. Dan agenda bulanan, yaitunyo sakali sabulan, kito lalok di surau. Iko bukan dibuek-buek, Ibu, tapi memang raso nan tibo. Tibo raso dan isyarat. Jo ikolah umat tu akan bisa mandapek raso. Ha. Dengan memperbanyak ibadah, dengan memperbanyak zikir, dengan memperbanyak salat, mako insya Allah lamo lambek hati kito akan bersinar. Ha, ko ibu. Iyo toh? Tarang hati awak. Kalau indak, ha, nyo akan kareh juo. Lapeh sajo nyo. Lapeh, indak tarang. Ha, itulah makonyo. Ha, tadi ditambah lo ciek lai. Siap awak mambaco Yasin, mambaco surek Al-Muluk, ditambah lo jo doa. Dan doa ko dapek dari buer, buer dapek lo dari guru, dari buya, buya dapek lo dari guru-guru buya. Ha, udah ambo dapek lo. Ko buer nan maaja ko. Iko paralu dari sia ko buer? Ha, Buya dah. Hadis, ado hadisnyo lansuang. Makna tadi tu, Ibu, nan lah dibaco tadi tu, ah. Allahumma bil haqqi anzaltahu, ya Allah, dengan hak telah Engkau turunkan Al-Quran. Iyolah, menurunkan Engkau akan Al-Quran, dan dengan hak telah turun hiyonyo Al-Quran. Ha, tu Ibu, ah. Ya, dengan hak. Ya. Allahumma azim raghbati fihi. Ya Allah, besarkanlah dek Engkau akan keinginanku padonyo Al-Quran. Ha, tu Ibu, ah. Ya. Ingin awak untuak salalu mambaco Al-Quran. Iko bana keinginan awak, Ibu, ah. Kalau Allah ijabah doa awak tadi, Ibu, mako seluruh jamaah surau baru, baik nan laki-laki ataupun nan padusi, baik ibu-ibu ataupun nan apak-apak, seluruhnyo insya Allah rindu dengan mambaco Al-Quran. Banyak survei membuktikan, Ibu, urang mada rajinnyo mambaco Al-Quran, akhirnyo lembut hatinya. Urang payah urusannyo, rajin baco Quran, mudah urusannyo. Urang punyo hajat, rajinnyo baco Quran, Allah tunaikan hajat. Kalau ndak picayo, Ibu, bali Al-Quran berjuz tu ciek, Ibu. Bali Al-Quran berjuz tu ciek, Pak. Sajuz, duo juz, sampai 30 juz. Usahakan dalam sahari, wak baco satu juz. Kalau urang nan mambaco capek, bisa sajam satangah tamat dinyo satu juz tu. Kalau labiah capek, bisa 1 jam tamat dinyo satu juz tu. Rasakan, Niko, apa yang terjadi pada diri kita. Akan Allah bukakan hijab-hijab, hijab terhadap rezeki kita, hijab terhadap urusan kita, hijab terhadap hajat kita. Akan Allah bukakan. Di namo ibu tu, baco Quran sajuz sahari. Halo tu. Cubo lo. Ya. Diusahakan. Ya. Insya Allah. Ah, wah. Awak pengurus ni banyak. Pokoknyo diwajibkan ka pangurus. Wah, iyo tak? Eh, pangurus. Ah, pangurus, Bang. Wah, ko wajib, Bang. Sia nan tamaik mambaco Quran, kan kini, wah. Sampai Kamih tarakhir bulan bisuak, yo toh, diagiah hadiah ciek. Nah, tolong disiapkan hadiah pangurus. Langsuang hadiah kini? Ndak. Sangko langsuang hadiah kini. Yo, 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 yo. Barang siapa yang rutin istiqomah datang setiap pekan Kamis malam, insya Allah akan mendapatkan. Eh, lah dulu lah, padahal alun babaco tadi lah. Masya Allah. Kami sudah berpikir. Iya, iya, iya. Kami sudah berbuat sebelum yang lain memikirkan. Iya, iya, iya. Ado lo, Ibu. Jujur, Ibu. Ndak ado lo babaco tadi ko dah. Ambo langsuang je mawajibkan pangurus, yo. Padahal lah tu, kan. Tu, nak. Alun dibaco lah. Alah, alah. Tantu ka manabi itu tu lah, kan, gratis. Iya, iya. Oh, santa tu latak dulu, Kak. Iya, santa. Iya. Nah, mano dulu ambo baco daripado karateh? Dulu latakan. Oh, dulu latakan. Ndak, ndak dulu baco lah, Mek. Ambo baru nampak. Latakan si Rehan, latakan. Iya, iya. Lah, lah tu namanya. Lah, Mak Limah. Mak Limah, Mak Limah dah rajin dek, Kak. Ah, siap. Akan diberi hadiah. Sia nan tamat Al-Quran sajuz sahari sampai Kamih akhir bulan bisuak, yo toh? Akhir bulan Juli. Hah? Oh, Mak Inun, Mak Inun. Alah tamaik. Anu dapek hadiah kini lai. Nyo bulan bisuak. Mulai kini, yo toh? Mulai kini ambiak Quran, Quran biko. Ha, mulai kini, jan langsuang 15 juz yo biko. Lah, mulai sajuz. Lah. Ha, tamasuak nan apak-apak. Kalau tamat biko, eh, Da Malin. Da Malin biko tamaik biko dapek hadiah. Hadiahnyo rasio. Ya. Tapi kalau tamaik sarolah ko payah juo pangurus ko, ya. Ya, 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 ya. Diusahakan. Ya, diusahakan, diusahakan. Kok tamaik sarolah, ko tapaso hadiah nan ketek je lai. Nah, nan penting hadiahnyo ado gadang ketek, nak jadi, nak jadi, nan penting. Di kamar. Di rumah sakit tadi. Si Nur, rumah si Nur. Iyo, ngko si Nur. Ngko si Nur, ngko. Iko ko, kalau ka kito jadikan wirid, mako di rumah. Allahumma azim ragbatana fihi. Ragbatana lah ya. Nah, ko dibuek. Kemudian kita, kalau dikomandokan. Ya. Ya. Allahumma azim ragbatana fihi. Waj'alhu nuran li basari. Jadikan, ya Allah, Al-Quran tu nur li absarina. Li absarina. Ha, tu. Li absarina. Kalau kini kan li basari, li basari kan? Kalau awak berjamaah dirubah menjadi li absarina. Nur pada penglihatan awak. Rancak je. Bu, mato yang nur tu, Pak, ini, Bu. Mata yang nur tu seluruh nan nampak nyo rancak sadolah. Baa kok rancak, kayo, sia nan mangayoan. Miskin, sia nan mamiskinan. Sampik, sia nan manyampikan. Lapang, sia nan malapangan. Iduik, sia nan maiduikan. Mati, sia nan matian. Sakik, sia nan nyakikan. Ha. Allah ni nampak. Ha, tu mata yang memiliki nur. Iko nan awak minta kepada Allah. Iya, Bapak. Waj'alhu nuran li absarina. Ya Allah, jadikan nur bagi mata kami. Mata yang memiliki nur, ndak ado nan masalah di dunia ko, jalah deh. Lapang sadolah. Nan sampik-sampik tu balo, sampik kapalonyo dek gara-gara mancaliak sesuatu. Ha. Itu matanya belum mendapatkan nur. Ado doa diajarkan oleh Rasulullah, Ibu. Kalau ingin awak mancaliak sesuatu ko rancak sadoalahnyo, supayo rancaknyo kan dari mato ko asa-asa kalua. Nampak sagalo sesuatu nan ndak katuju di awak, supayo rancak nampak di awak, sanang juo atinyo. Ha, ko doanyo. Paralu dibaco ka ibu. Ya, ko dapek ko dibuek tu lagu ko. Dipikia lagu tu, baa caro malagu nyo. Seiring dengan Allahummarhamna bil Quran. Nah, dibuek lo beko. Allahumma bil haqqi. Oh, nah. Ah, alun bisa gini lai. Dibuek lagu di lua lo, alah sesai beko baru dipublikasikan dulu lai. Alah mantap beko nak. Berpuluh tahun udah nio tu. Iya, dicari lo nan ahli dalam bidang ko teh ko. Manyusun irama, nan nama irama dimasuakan atau irama syair jadi masuakan atau iramanya dulu nan khusus. Kemudian, wasyifaan li sudurina, obat bagi dado kami. Ha, ko dah, li sudurina. Obat bagi dado kami. Allahumma. Oh. Dado aku kan acok sampik ko. Ya nak? Sasak angok wak. Sasak angok wak deh. Sampik dado. Baco Quran. Ko caro. Wasyifa, obat bagi dado kami. Nah, itu ah. Jadi, kalau lah rutin je, ibu sadolah nan hadir ko datang kami lah, mambaco Yasin, mambaco Al-Muluk, istiqomah, konsisten, sampai mati, insya Allah, lamo lambek akan Allah anugerahkan apo nan kito minta. Nyo mangko ka mandapek tu kan istiqomah lo awalnyo dulu. Nah, mau sakali minta langsung dapek tu wali Allah waktunyo. Kalau cungko awak urang biaso ko kadang-kadang diminta kini dapek 2 tahun kemudian. Diminta kini langsung dapek. Ado lo nan model tu. Urang-urang pilihan. Hah? Langsung dapek ya? Teh talua. Langsung tibo. Ah, bisa tak? Kalau ka lapau, bai lai langsung dapek asal dia ado pitih nah. Ah. Wasyifa, syifa ko ubek bego, ubek dado awak. Allahumma zayyin bihi lisanina, ya Allah, hiasi dengannya akan lisan kami. Ya dah. Kalau lisan awak terhiasi, Ibu, ya dah. Terhiasi. Ungku kareh-kareh ngecek ungku je kan? Ungku ko caliak lo urangnyo. Kalau ka Mak Sutan Mudo lai bisa nyo kareh-kareh. Tapi kalau ka nan lain ndak bisa tu. Sebab Mak Sutan Mudo ko lah tahu nyo. Ya, ambo cubo lo nan lain sarakah-sarakah, nyo kan ambo sabuik lo nan lain ndak talok dek ambo lo. Tapi kalau ka Mak Sutan Mudo, nyo dek lai pagiah ka ambo kan. Ha, tambah Mak Sutan. Ha, yo, langsung kalua pitih kan. Tapi ambo cubo lo ka nan lain tu ko diberang aja ambo. Ha, caliak-caliak lo lo. Ya, kalau Mak Sutan Mudo nyo lah tahu. Kami pagarah, mamak ambo mah. Ah, indak pulo. Kanakannyo mintak bae kaindahan. Ha, tambah. Jarang indak dapek, ya. Tambah Mak Sutan. Langsung kalua. Alah, cubo tu. Ah, iyo, ndek lai nampak lo dek ambo, eh. Tapi kalau kosong lo dompetnyo, ndak lo ambo doh. Ambo tu mancaliak lo. Ah, nampak pitih ko masih banyak juo, Pak. Tapi ambo ndak mintak doh lah, dah. Nah. Ya, mintuo mah nak dibawo, ya. Wa jammil bihi wajhi. Jombangkan dengan Al-Quran itu wajah kami. Ha. Nah, wajammil bihi wujuhana. Tu jadi lah tu, ah. Wujuhana. Wujuhana. Pakai waw wujuh tu. Jombangkan dengan Al-Quran itu akan wajah-wajah kami. Ya, cantikkan kalau nan padusi. Kalau nan laki-laki, gantengkan. Urang nan mambaco Al-Quran tu barasiah je wajah tu lah. Congko-congko jamaah surau baru je wajah surau lah. Jadi lah, sia nan ndak basinar wajah, jadi lah. Basinar dari ujuang ka ujuang, apolai jo Samsul. Bacahayo bana. Oh, pakai lampu. Iyo, ya. Ko, ahli zikir, hamba-hamba ahli zikir. Ha, caliak lah, nan mudo-mudo lai. Nan mudo-mudo ko baolah anak ibu nan ma nan ketek-ketek, saketek se namo ko. Rehan. Rehan ko bao je lah ka surau. Zaidan, Aziz, ya. Tenaga muda. Insya Allah, ibu dicaliak contoh ka nan sudah, dicaliak tuah ka nan bana. Banyak nan ketek-ketek dari dulu sampai suanjak ambo tibo di surau baru, ah. Banyak lai tapakai surau lah, ya. Ndak ado nan tabuang-buang, bah. Ya, samanjak dulu partamo ambo tibo di siko, Rahmat namo dulu siko. Iyo toh? Rahmat. Ah, setelah Rahmat tu, ado lo di adiak lah. Ah, kalau lah kalua di surau baru, bah, tibo di lua jadi imam surau lah, ya. Jadi imam, jadi imam, jadi imam, jadi imam. Tu berkahnyo, Ibu. Kito kan lai yakin buya awak karamat nah. Lai yakin wak? Lai yakin amai-amai paso buya awak tu urang karamat? Ah, kalau ndak yakin, jo ndak bisa. Kalau ambo yakin 100%. Karano itu nan taraso di batin ambo. Bahwa buya ko adalah salah satu orang soleh, salah satu wali Allah. Ndak semua orang yang memilikinya. Dan sangat ambo rasokan di waktu beliau almarhum, di waktu beliau meninggal. Ya. Samanjak ambo dapek kaba daripado amai Mainun, yo Mainun, ya. Indak baanti-anti ambo manangih sampai kapado anak, langsuang marontak ka batin. Urang rumah sadang malahian, sadang sakik dek oto dewa. Jadi oto ko, telepon babunyi diangkek. Jadi oto tu, tibo di Malualuang, satangah dari pondok, tibo di Malualuang tu, ah, dapek telepon, manelepon Amai Nun. Eh, Amai Nun namo, Amai Suna. Amai Suna. Ndak Amai Nun dah. Amai Suna. Ah, baso buya lah dulu. Ambo nangih kajang ambo sampai ka rumah sakik. Bidan lah ka manuang lo, baa lo ngku ko je. Istri urang rumah nan malahian jo nan nangih je kan. Alah, mungkin itu kecek bidan banyak tu ya. Masalah urang rumah tu lah turun, ambo manangih je lai. Padahal ndak ado nyambuang lai tu doh. Urang rumah malahian dah bagai, ambo nak ka malarang gai dah. Tapi masalahnyo ambo disabik manangih gara-gara urang rumah malahian ko, ah. Ah, itu nan tapikia dek bidan-bidan banyak. Masalah alah masuak ka dalam awak nangih lai. Indak baanti-anti, indak amuah ditahan tangih sampai di ateh. Alah lamo lah, lamo lah ditanangan lah, tanang, ah, banazar jo, banazar jo, ya Allah, mudah jo lahia, ya Allah. Nyo kamba ko, ah. Yo toh? Kamba mah. Lah divonis di dokter, ndak bisa lahia normal. Ah, akhirnyo dek kekuatan nazar wak tadi, kalau lai lancar nak lahianyo, bisuak pagi setelah dikuburkan kakaknyo, awak langsuang barangkek ka ateh. Alhamdulillah, dengan kekuatan batin panggilan almarhum, ya, roh buya lancar lahia, normal, selamat anak, sehat walafiat kaduo-duonyo. Ah, cuman ciek ado nan manangih-manangih, ya, taruih, nan ciek ado nan indak, nyo hanya-hanya je, nyo galak-galak je surang, ya toh? Bayi, nyo senyum-senyum je surang, saketek-saketek galak je. Ah, nan ciek manangih, nan kurang manangih tu, itu nan maningga. Nan lai manangih dari malam sabanta awak, sabanta awak, itu nan lai iduik sampai sampai kini. Rupo iyo jo kecek urang tuo-tuo dulu, Mamai. Jan sabik-sabik lo urang nak. Nah, kota siu mah. Ruponyo iyo, Mamai. Ambo pernah dulu baraja. Ah, kecek guru ko. Kalau bayi kurang manangih di waktu baru partamo lahia, itu tando umuanyo ka pendek. Tapi kalau lai manangih-nangih, maowak-owaknyo, lai kancang owaknyo, yo toh, itu tando inyo lai ka panjang umua. Iyo, basobok dek ambo mah. Iyo, sobok dek ambo. Yo, kaji tu lah lamo dapek ambo dulu tu. Rupo patang tabukti nah dek ambo. Ha. Ini galak-galak yo, dari malam sampai pagi nyanyian. Oh, iya. Ha. Mungkin nan ka indak ni dek galaknyo, lai indak mungkin manampuah doso. Mungkin nan ka panjang umua ko, nyo ka basuo doso tu nyo. Iya, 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 iya. Ah, buliah. Buliah ditambah surahnyo, buliah. Ah, tapi jan panjang lah tambahnyo. Ah, lah, lanjut, Mamai. Nah. Jadi, urang baco Quran ko wajahnyo barasiah. Barasiah wajahnyo. Jadi, nan mudo-mudo, nan bujang-bujang, nan ka gadang ko, jan payah nah mancari pamanih lai. Ndak usah cari pamanih. Baco jo lah Al-Quran tu, sanang jo urang gawat ni. Urang mudo-mudo kini kan suko mancari doa pamanih, nah. Ndak paralu cari doa pamanih tu doh. Ndak paralu nah dibaco sarak alih, sarak timbago, sarak anak si bidodari, mancaliak kanai lah mato, mamandang kanai lah ati. Ndak paralu baitu doh. Ah? Itu pantun ya. Ndak tu jalan lah. Nah. Ah. Itu ambo mancontohan. Indak paralu gai itu di apa tu doh. Yo toh? Ah, nan paralu di awak, nan paralu di awak adalah baco Quran, manih jo dicaliak urang. Rajin salat tahajud, rajin salat duha, rajin baco Quran, ndak ado cito lai. Rajin bauduak, pamanih yang paling dahsyat. Tu nan sabana pamanih. Ado kawan ambo baraja, payah baraja, doa pamanih je sataba ko buku doa itu isi sadolah e. Adi baka je, baka, baka ko, ndak ado mangkuih si alah ado je. Maka mangkuih. Ndak jaleh ka sia nyo maminta. Cubolah minta kapado Allah, bauduak awak, salat awak, barasiah awak. Dapek awak. Iyo tu, Ibu. Lah payah tu. Ndak ado mangkuih lombu je. Rupo mangkuihnyo tu, ado nan dikaitkan oleh Allah kapado doa adab-adab. Barangkali awak dalam berdoa tidak berwudu. Barangkali awak berdoa tidak ingat kepada Allah. Barangkali awak tidak yakin bahwa Allah akan mengabulkan doa awak. Nah, jadi kalau ditanyo urang rehan, ah, doa pamanih nan paling mangkuih? Membaca Al-Quran. Tapi kalau rehan ko indak nak baco, alah saganteng ko lah manih surang ni, ya. Lah ganteng, ya. Oh, ayah ndak bamasalah, ya. Apolagi masuak lo ka pondok, rajin lo baco Quran bisuak tibo di pondok. Lah. Insya Allah. Jadi, lah mandaftar ka pondok, Bapak Ibu. Sanang awak kalau anak awak masuak pondok. Kalau anak ndak masuak pondok, bao ka surau. Awak anak awak alah tibo di SMA, lah tibo di SMP, lah kuliah, bao nyo ka pondok, bilo nyo pulang. Bilo nyo pulang, bao nyo ka surau. Asal manampuahnyo tibo di surau, lamo lambek, insya Allah dapek nyo kaji tu. Iyo toh? Ha, baolah. Jadi anak ibu dah baa lah. Beko pas tawajuah awak suruah nyo kalua. Awak ka tawajuah pai kalua. Kan dari awal tu awak mangaji. Baco Yasin, Al-Mulk, berkah basamo-samo, itu nan mambuek efeknyo. Itu nan mambuek berkah ka diri awak masing-masing. Ko insya Allah ko jadi ulama sudah lah. Amin. Ya, termasuk Aziz. Aziz tadi, ya. Aziz lah ka bara kini? Baru tamat SMA, ah, kuliah. Kawan aktif. Akbar. Oh, samo sanawiyah. Oh, samo sanawiyah. Jadi, Aziz tu, bisuak katiko pulang dari kuliah kan, ha, sakali saminggu, sakali 5 hari, sakali sabulan, ha, datang kamari. Kalau duo kali subuah kamari tu. Oh, lah duo kali subuah di ma ko? Dakek balakang Saji Ihsan. Balakang Saji Ihsan. Bagian tanah Ihsan tu tanah Ranggai Baliau. Kota. Musangko kok dari Padang Panjang. Nah, rajin-rajin Aziz ya, selagi ada kesempatan jangan sia-siakan. Iya. Masih pindah cucu sekian. Wa qawwi bihi ajsadana. Lah, wa qawwi bihi ajsadana. Ya Allah, kuatkan dengan sebab membaca Al-Quran akan tubuh kami. Iyo je ya. Urang yang rajin mambaco Al-Quran tu tubuhnyo sehat. Bu, tadi lah disampaikan, sia yang katam Al-Quran mulai dari biko juz partamo, atau satangah juz lai nyo baco, bisuak lai, sampai akhir Kamis kalau tamat, a nan dapek? Hadiah. Hadiah, hadiahnyo gadang, bisa gadang, bisa ketek. Nah, siap-siap. Ya, yang penting hadiah. Kok bulu-bulu lai sapak kan jadi tu. Nasi goreng, mi lai sadus. Bisa. Ya. Kalau kami di pondok tu, sia nan juara satu, sia nan juara satu dapek buku tigo. Sia nan juara duo dapek buku duo. Sia nan juara tigo dapek buku ciek. Ha, misalnyo. Ibu-ibu bisa juo dek tu. Sia nan katam Al-Quran, limo urang katam Al-Quran, kalimo-limonyo diizinkan lalok di surau. Ha, bisa. Nah, yang penting katam tu lah, mamai. Warzuqni tilawatahu, beri rezeki kami dengan membaca Al-Quran, ya Allah, ateh mentaati Eng. Ternyata orang rajin membaca Al-Quran bisa membuat dirinya bertambah taat. Bisa membuat dirinya bertambah taat. Bu, kalau lah maleh, wak, lah ado taraso perubahan di dalam diri, mako lah maleh kok juo dah. Lah barek tu kapalo di bawah sujuik. Ambiak Al-Quran tu baco. Supayo lari setan-setan di batang tubuah tu. Diruqyah diri waktu surang. Baco Quran tu. Ha, siap baco Quran tu. Ha. Pangana urang yang siap baco Quran, pasti pangananyo beribadah. Cubo liek, Bu. Kalau maleh, maleh tibo di tubuah awak, ambiak Quran, baco Quran, ruqyah diri awak, ndak lari. Maleh-maleh di batang tubuah tu lari sadolah. Ya, setan-setannyo lah lari. Itu caro Ibu. Iya. Wahsyurni ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kumpulkan kami beserta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko bana panutuik doanya. Bana ka paralu diapa. Wak baco tapi walaupun ndak dapek nah, Ibu, amin aje lah. Kalau lah salasai baco surah Al-Muluk, baco doa ko manampuang aje lah surang lai. Allahumma bil haqqi anzaltahu wa bil haqqi nazal. Allahumma azzim ragbatana fih waj'alhu nuran li absarina wa syifaan li sudurina. Allahumma zayyin bihi lisanana wa jammil bihi wujuhana wa qawwi bihi ajsadana warzuqna tilawatahu ala ta'atik ana al-laili wa atrafan nahar wahsyurna ma'an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihil akhyar. Amin ya rabbal alamin. Nah, itu Ibu lah. Itulah resmi menjadi amalan rutin awak setelah membaco Yasin dan Al-Mulk. Tapi maaf, sebelum membaca. Sebelum membaca. Hai. Oh, ambo nak mambaco judulnyo tadi. Doa sebelum membaca. Makna hadisnya di bawah tu. Makna hadisnya di bawah tu. Makna hadisnya. Ya Allah, dengan hak-Mu Engkau menurunkan Al-Quran. Dengan Di bawah tu Rasulullah hadis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Barang siapa membaca doa ini sebelum memulai membaca Al-Quran, maka dia akan mendapatkan pahala sebanyak 50.000 untuk setiap hurufnya." Nah, ko bedanya. Kalau nak baco doa ko sabalun baco Quran, nilainyo ciek huruf 10. Berarti biaso je ya. Tapi katiko dibuka Al-Quran tadi dengan doa ko, mako awak menjadi nilainyo setiap huruf. Nah, berarti bacaan VIP tu bos ko. Ko pintu e ko. Ko pintu ka masuak VIP-nyo ko. Ya, kalau ingin mewah, balasannyo tek, ha, ko doanyo. Insyaallah. Yang sesudahnyo di balakang, Tuanku. Ha, lah salasai baco Quran, ha, baru Allahummarhamna bil Quran, ya. Ha, mantap, mantap. Jadi, iko ko dibaco dek awak setelah membaca Al-Fatihah, awak baco iko ko, kemudian awak baco, baru membaca Yasin dan Al-Muluk. Dapek dek ibu pahalonyo 50.000 satiok huruf. Nah, kan beda antaro urang berilmu dengan urang ndak berilmu. Kalau orang yang berilmu, bacaannya tadi dibalas besar. Kalau orang yang tidak berilmu, bacaan tadi dibalas 10. Nah, itu beda. Urang ndak berilmu nyo baco jo Al-Quran tu dapek pahalonyo 10. Tapi kalau urang berilmu banyak tambah-tambah nyo, akhirnyo mendapat pahala 50.000 setiap huruf. Yo babeda urang berilmu jo urang ndak berilmu, Ibu? Nah, jauah bedanyo. Siang jo antaro bumi jo langik. Bu. Iyo, kalau lalok di surau awak ko. Jam bara ni? Jam 11. 10.30. Bara minik lai ditambah ko? Nah. Ambo ulangan baliak, Bu. Mengingatkan kembali, yang perlu kito sagirokan di ateh dunia ko, ditahu ibu-ibu. Nan paralu disagirokan di ateh dunia ko, ditahu? A, makan, minum, pulang. Iya. Nah, dangan daripado Hatim Asam rahimahullahu ta'ala, berkata Hatim tadi, basagiro-giro tu sifat setan. Urang nan suko tergesa-gesa mamakai caro setan. Artinya apa? Dalam hidup ko jan tergesa-gesa. Jan tasasak-sasak, tagageh-gageh, ndak buliah. Tamasuak salat. Awak dari sinan nah, baduduak, urang lah mangkek takabia. Awak di WC, awak pai baduduak kancang. Siap tu, awak sasak lo lari, atau rompak tingga lo, alah tangga lo, rok, gara-gara tasasak. Akhirnyo baleh. Dilakek lo rok tadi, naiak ka ateh. Tibo di ateh, diangkek takbir. Allahu Akbar. 5 minik, lah salasai imam maco Al-Fatihah, yo rakaat kaduo, wah. Inyo haniang jo maambiak angok jo baru deh. Dek gara-gara tasasak. Ah, tu mangko ndak buliah tasasak-sasak waktu itu. Ndak buliah tergesa-gesa. Iko je ya. Maco Al-Fatihah tu hukumnyo wajib, baik sendiri maupun berimam, wajib baca Al-Fatihah. Ndak namuah lah mantang-mantang berimam, awak lah suah dek berimam kungku. Mulai awak mangkek takabia tu, awak haniang se lai. Mulai awak mangkek takabia, awak haniang se lai ko. Rukuak imam, awak rukuak se. Awak berimam ko, baa kato imam se ko. Tagak imam, awak tagak. Alah, tadi ma dapek pangajian seperti ko. Sia guru e ko? Ko ndak surau baru lai guru ko. Nah, ado baliau aja model tu? Nah, jadi tergesa-gesa tidak boleh. Baduduak ibu, yo silakan sempurnakan wudu. Bajalan awak manuju salat berjamaah, Berjalan sederhana. Buliah disasak saketek, tapi jan sasak-sasak. Nyo beda ko. Dicepatkan sedikit, jo tagageh-gageh. Babeda ko. Ndak baa dicapekan saketek doh, tapi tidak masuk kapado batasan tergesa-gesa. Kalau dicapekan sedikit, itu afdal lo lewat awak mangaja berjamaah. Ni beda di ibu tu. Ha. Wah, kaja. Tapi sungguah pun tergesa-gesa ko karajo setan, ibu-ibu, ado perkara-perkara yang perlu awak gesakan. Nah, namuah dah. Seluruhnyo sifat setan namuah dah. Ado hal-hal yang wajib kito segerakan. Apo hukumnyo, ibu? Wajib disagiroan. Permisi, Tuanku. Nah, nan wajib. Pertama, Hah? Bayia utang aja langsung. Memberi makan tamu. Nah, ko nan pertamo. Nak mati aja langsung dah. Nah. Tamu tibo di rumah wak. Jan dilawan mota lo. Agiah aia lo. Agiah aia tu latak je, indak paralu nak disuak doh. Capek, capek, capek. Ah, indak lo model tu doh. Ah, diambiak dek awak aia dilatakan di ateh meja. Walaupun hanya segelas air putih, indak paralu aia gulo gai doh. Ya. Aia nan partamo diam. Ko nan partamo namo, memberi tamu. Ko yo. Masuak itu sunnah, ibu, eh. Ha, tadi, ado hal yang tidak boleh disagirokan, tapi ado yang perlu awak sagirokan, dan itu sunnah bagi kito sebagai umat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memberi makan tamu. Artinya tidak bakato-kato, dionyo tu seseorang sebelum magiah makanan. Ya, indak lo buliah diberatkan. Indak lo buliah mambarek awak kan. Sesuai jo kemampuan awak. Mampu awak manabiah kambiang untuak tamu, yo dabiah kambiang tu. Ya. Mampu awak manabiah ayam untuak tamu awak dari Jakarta, samba ndak ado, pitih ndak ado, pambali samba, ayam ado di balakang, dabiah, ha? Ayam tu. Hah? Ah, dak baa dibuek utang lo, pitih wak dinyo ado tu, ah, pitih wak ado 5 juta dio, tapi sadang dak di tangan, ka dibayia beko utang lah, baa. Lai ado pambayia. Lai ado pambayia, nampak. Yo, kalau tepik, ma ado pambayia pulo. Ah, tapi kalau pambayia ndak ado nampak dek awak dah. Pambayia ndak ado nampak dah. Tamu tibo, awak bayia utang kadang-kadang. Ah, juo agak bayia beko lah. Tapi kalau lai nampak ka pambayia, bautangan samantaro. Diutangan dek karano pitih sadang di tangan, jaleh ka dibayia beko. Dah, ah, utangan lah. Kalau indak, latakan aia putiah. Ya. Latakan, digiliang lado padi, dilatakan samba lado tu, dilatakan duo taruang, duo lado. Itu, dibuek samba lado, dibuekan sayua. Ha, diagiah sayua jo samba lado, badacih dinyo tu, ibu. Ha. Iyo, alah. Nah, tu nan partamo. Iyo, Pak. Kemudian, manga mempersiapkan maik apabila telah mati, hal keadaan yakin. Kalau lah yakin awak maik tadi mati, ndak ragu dek, Ibu. Lah yakin awak nyo mati, ha, itu awak pastian dulu. Iko paja masih mangamuak saketek dulu mati jak kubuan tu lah. Dan beko baru dimandian baru yo duduak beko. Alah pasti nyo mati, yakin. Nyo masalah urang mati ko ndak sumbarang urang mangecek ko dulu. Caliak nah urang, kaniang urang mangecek ko lo. Nyo tadi masih sakarat dulu kan. Dah tu dicaliak dek, alah mati, mati mah dia. Ah, caliak kan nyo urang ngecek, jadi tantu nyo atau indak. Kalau dia tantu nyo, ah, ya. Nyo urang mati ko ado rasio juo. Kalau lah dicaliak rasio nan saketek tu, ah, alah ndak nampak lai, ah, itulah mati tu. Nah. Hai? Ya. Nyo maningga jam 11 ko. Ya. 11 siang pagi. Ya. Jadi dek anak di rantau ko tunggu lagi bisuak, baa tu caronyo? Oh. Urang yang baa yang rancak manunggu anak atau lebih baik disegerakan, dianukan, disegerakan? Iyo, kalau seandainyo urang maningga kurang biaso-biaso jo nyo. Ndak ulama gai lah. Iyo toh? Ndak urang biaso je nak maningga kan nyo. Ah, sagiroan je lah. Sagiroan je lah. Iyo. Sunat manyagirokan. Ah, kini pasan ka anak tu, amak kok maningga bisuak, andai kato kalian di rantau ndak bisa mamungkinkan pulang capek, izinkan amak di kuburan dulu capek. Pasanan baitu ka anak. Ya. Iko ditahannyo ko. Sahari samalam, maningganyo pagi, kuburannyo bisuak. Ah, tu masuak malalaikan namo tu. Tapi maningganyo sanjo, di kuburan bisuak tu lah. Ah, tu lah. Ah, bisa lah. Kalau jam 11 tu bisa lah. Bisa hari tu, tu kubur. Kok sore lai bisa. Ya. Ya tu, Ibu. Jadi kalau nak memungkinkan ditunggu, ya lanjut saja. Jadi anak tu perlu diagiah keterangan dari awak langsung, Ibu. Ya. Langsung diagiah keterangan, awak bana langsung diagiah keterangan. Ko manaik amak, ah. Jadi tahan amak sampai bamalam, andai kato amak maningga pagi. Pokoknyo jan lamo bana. Sagiroan je lah. Batamu kito di dalam surga lah. Itu aja lah. Di taluk ibu ngecek baitu nak. Alah bara, alah duo. Katigo, mambayia utang. Mambayia utang ko wajib, Ibu. Wajib disagiroan. Lah tibo wakatu wajibnyo, awak bautang bajanji saminggu, mulai kini ko, apo hari kini ko? Kamis, sampai hari Rabu malam bisuak tu wajib mambayia utang tu. Rabu malam bisuak wajib dek awak mambayia utang. Tu datang wajibnyo sinan. Tapi sabalun hari Rabu awak bayia, tu sunat baru tu. Tapi kalau lah tibo hukum wajib dek awak, wajib dibayia. Itu mangko kalau bautang ko jan buek janji. Ha, ado, ado. Andak janji nak buek, ha, pindah, eh. Pindah ka urang nan bisa tak bajanji. Ha, amak minjam pitih ko. Ha, lai je kan. Ha, bilo bayia je. Ha, ambo kalau dibayia, dak tantu doh, ko nak, bilo ka dibayia ko nak nampak, ha. Ha, iyolah, iyolah. Jadi urang nan model tu. Nak ambo minjam mano? Ha. Tapi kalau lai ado wakatu pitih tu ka dibayia, yo toh, ado wakatunyo, nampak dek awak, dak baa dibuek janji tu. Ha, dak baa dibuek tapi ndak ado pambayia nampak dek awak buek lo janji, mano namo tu? Ujuang-ujuangnyo biko badoso awak. Badoso awak. Iyolah, badoso we kaduo lai. Nan urang maminjam lah mampagunjiang diri mudiak. Si anu tu minjam pitih ambo, ah. Ndak pahalo nan dapek ni, apo nan dapek lai? Doso lai. Tapi ado keindahan kaji Buya Angku Saleh Karamat. Ah, keindahannyo Buya Angku Saleh Karamat. Ado foto siko nah. Foto Buya Angku Saleh Karamat tu. Nah. Ko nyo. Ah, ya. Ah, rancaknyo kaji Buya Angku Saleh Karamat tu. Bagi urang nan maminjaman, hanyo ado duo pilihan dinyo. Partamo, kalau urang ko ndak dibayia, nyo rela bayia di akhirat. Barati nan mambayia dek urang nan bautang tadi, Pahalo pambayia inyo. Nyo rila seperti itu. Nan kaduo, Buya Angku Saliah ko manekankan ka jamaahnyo atau urang nan mamacik kaji Buya Angku Saliah. Pitih nan lah nyo pinjaman ka urang ko, lah samo jo ciriak anyuik dia. Ndak dikanal, kok dibayia dek urang, nyo kaji lah lengkap nyo. Ndak dibayia, nyo ka badoso, nyo ka masuak narako. Nyo siap seperti itu. Dia talok di bebok mamalan tu. Kaji tingkat tinggi yo. Kaji tasawuf. Kaji wali-wali Allah. Kalau tebit di garis bawah, ya. Kalau saketek, dia talok untung. Tapi kalau banyak, ah, dah ada. Nah, artinyo kito tagak di ilmu fikih. Kalau ilmu fikih, bebo, yo batunja tu ni. Si anu tu utang ah. Ah, dikana dek awak tu. Diambiak buku. Sia nan ka biutang ka awak kini ko, dikambang buku dek awak. Oh, Mak Sutan malam kini mantan utang ka ambo, Pak. Ah, sia lai. Pak Malin, malam kini lo mantan buku, Pak. Ko buku utang urang gitu. Ini urang kayo. Ah, sia nan ka biutang tanggal sakian, alah. Inyo tu manunggu rumah dia. Nah, Mak Sutan malam kini, Pak. Caliak jam kan, sampai jam 2 leh malam iko, batih Mak Sutan. Jika dibayia beko, Pak. Ah, berarti lah kanai tu. Lah kanai hukum tu. Lah kanai doso. Lah lelet samalam. Nah. Jadi, Ibu, jadi kalau maminjam tu jaleh-jaleh je lah. Ambo mambayia di wakatu ado pitih. Alah, salasai aman. Tapi nak muah minjam ka awak lah. Nak muah minjam urang. Awak cadiak lah ya. Daripado nak muah minjam, awak janjian saminggu. Ambo saminggu minjam ya. Ah, saminggu ambo bayia langsuang. Padahal ndak ado nampak dia lah. Nan pantiang pitih dapek lo. Ah, biko alah emosi lo paja tu, dia santai rumah ya. Ah, tibo rumah, yo, ah, pitih ndak ado je. Pitih ndak ado je. Ya. Ah, kadang-kadang nan lamaknyo bebo. Awak tibo pai manjapuikkan pitih awak, ladiah nan diadoknyo ka awak. Ado lo kajadian tu. Ado urang sinan ah. Baru dikaja. Lari ari Jumaik lah bebo. Ado kami sadang duduak di musajik. Sadang lamak duduak di musajik, ado apak-apak lari putiah pucek giginyo, putiah je pipi sadolah nampak lai ah. Putiah, pucek, lari. Ah, dia nampak di lakang urang baladiang. Kancang larinyo urang nan indak baladiang daripado urang baladiang. Ah, biaso apak ko ndak sakancang tu nah lari lah. Cuman dek nampak ladiang, kancang larinyo. Lari ka musajik, lari ka dalam musajik. Ha, lah tibo dalam musajik. Ha, lah, duduak di pasamuan urang. Tagak-tagak sinan deh. Ha, caliak paja awak. Ha, tagak. Ha, dah tu ditanang dek urang. Akhirnyo lai tanang. Ado lo pandeka tibo kan. Ha. Mang lah. Diam, diam. Ha, nyo mancaliak paja pandeka, takuik lo. Lah, tagak sinan deh. Dah tu baru-baru salasai, baru aman. Alah salasai Jumaik, imbau wali korong lai. Bia disalasaikan dek wali korong. Ah, ditanyo ka nyo. Ah, masalah ditanyo dek wali korong. Masalahnyo, ah. Ruponyo, alah sakali ambo tibo ka tampeknyo, indak dijanjiannyo ari Rabu. Ari Rabu ambo tibo tu dijanjiannyo ari Minggu. Ari Minggu ambo tibo dijanjiannyo ari Rabu baliak. Dijanjiannyo, rupo pas ambo tibo ko nyo ndak di rumah. Inyo sadang di ladang. Ambo turuik nyo ka ladang. Rupo ambo turuik ka ladang. Tibo di ladang nyo sadang, mungkin sadang latiah paja kan. Sadang latiah mambah. Pitih nan dimintaknyo. Ah, dikaja nyo ladiang lai. Lari. Putiah, pucek larinyo. Urang nan bautang ko yo. A nan kurang dek nyo kiro-kiro? A nan kurang dek nyo kiro-kiro? Urang mintak utang, walaupun di ladang temo je lah jaleh elok nak. Manga lo dikaja jo ladiang. Lah, sampai kini antah baa urusan nyo, ndak tahu kami tu lah. Mungkin lah disalasaikan dek wali korong mungkin. Tungku. Ha, ha. Ado urang utang, Tungku. Hari minta tu kan. Ado caknyo, nyo nak mulo bajanji bilo ka mambayia. Ha. Bilo ka bajanji ka mambayia, ndak bajanji dah, gitu. Iya, iya. Tunggu ndak jo ado urang lah. Akad dari awalnyo, Pak? Akadnyo 3 hari manyalam. Aja, aja minta beko dikaja lo jo ladiang beko. Ah, itu lah pernah terjadi tu. Acu minta, ah, dikaja jo ladiang. 3 hari nyo. Ah, iya tu. Jadi, Ibu, ah, iyo pakai kaji Buya Angku Saliah ni lah. Nah. Rela dibayar. Ah, uku ndak bayia utang badoso. Lah lewat daripado yang dijanjikan tu, ah, iyo tu. Lah lewat daripado hari yang telah dijanjikan tu lah badoso. Lah kanai doso. Ah, nan ka ditarimo di akhirat, Ustaz Tungku. Oh, nan ka ditarimo di akhirat. Kini ko jauah-jauah. Nah, nan jalehnyo lah badoso. Urang bautang, ya. Baa caro mambayia di akhirat bisuak? Ah, ko caro mambayia diaja dek Nabi, kawan. Kalau nak wak bayia utang di ateh dunia, iyo tu, bayia nanti jo pahalo wak. Dikali sampai bateh yang telah dijanjikan tadi, sampai hari kiamat, dikali 17. Kalau 1000 dikali 17, bara jadi tu? 17.000 sahari. Bara hari sampai hari kiamat? Ha. Kali 17. Ha, jo a dibayia bisuak di sarugo? Ha, jo salat tahajud awak. Jo salat duha awak bayia. Pahalo salat duha, pahalo salat tahajud, pahalo sadakah hari Kamis malam. Ah, betul itu. Ha? Ah, ndak ado pambayia lai. Pahalo dicaliak ndak ado lah. Caliak buku pahalo ndak ado lah. Caliak buku doso nan panuah sadolahnyo. Salat tahajud ndak ado, sadakah ndak ado, salat duha ndak ado, mangaji ndak ado, ilmu ndak ado. Ha, doso urang nan tadi dipindahan inyo lai. Doso urang nan mampiutangan tadi, agiahan ka urang nan, oh, urang nan mampiutangan tadi doso ndak ado doh. Inyo urang rajin ka surau, urang ndak pandai manga-manga. Ndak pandai manga-manga doh. Nyo pandainyo mangaji, sumbayang, salat duha, bagunjiang ndak pandai, buek doso ndak pandai, ndak pandai ciek alah buek doso doh. Doso sia lai? Baa caro lai pambayia utang tadi? Ha, doso anak paja ko dipindahan ka paja tadi. Doso suami paja ko dipindahan ka paja tadi. Ha. Lah. Doso anak saketeknyo, tambah jo doso cucu lai. Doso cucu saketek, sampai 10 urang bebas. Oh, iyolah. Itu caronyo. Nah, tadi, Bu. Sia nan Hah? Iyo, bayia. Alah dibayia dek anak awak. Alah tu. Iyo, alah tu, lapeh tu. Lapeh lah. Lapeh. Ya, syukur, Pak. Alhamdulillah. Terakhir. Tu bayia utang, ya? Mangawinkan anak perempuan. Kalau ado anak padusi wak, capek-capek kawinan, capek-capek nikahkan. Nyo lai muah nikah ko, jodoh ndak ado. Ah. Ah, nak muah je dah. Iyo, muah. Berarti lun pas aja tu. Nyo kalau lah pas tu nyo muah je nyo. Lah batamu, alah batamu bauik jo morea. Masuak tu nah. Ado doa minta jodoh. Ado. Kini jo. Nah. Ado doa, Bibuk. Nah, Bibuk, nama nan ka mintak doa nak jodoh, Ambo dulu baco doa lo, mangko dapek jodoh. Ah, doa ambo dulu. Ambo baco artinya, "Ya Allah, datangkanlah kepadaku wanita yang jamilah, jamilatan." Cantik. Duo lai. Wa shalihatan. Shalihah. Tigo lai. Wa ghaniyatan. Yang kaya. Alah, dapek nombor tigo. Jamilah lah, kayo lah. Istri kayo ko baa, Bu? Ndak banyak mintak lah tu kayo namo tu. Cukup. Pitih ungku ko lah jaleh bagak ni. Yo nak? Yo nak? Ungku ko nyo dilah je duit mah. Yo dah. Kalau dapek urang rumah ni ndak dilah duit, ayolah payah, payah. Santa mintak ameh, santa mintak ameh kan. Akhirnyo pulanglah kau ka induak kau lai. Itu tujuan lai. Ah, tapi untuang lai. Ah, jadi baa meredamnyo permasalahan yang serupa itu dengan minta iko, minta iko tu, baa cara meredam? Oh, kalau kini tu lah talek, sabalum nikah ndak redam eh. Kan ado urang. Ado solusi ya. Ado urang yang bapikir macam itu, kan. Iya, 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 iya. Laki karajo ka sawah, wah. Ya. Urang rumah minta iko, minta itu. Mintanya apo, jadi baa cara. Iya, iya, iya. Namo nan kantui suaminyo, minta iko, akhirnyo suami tadi korupsi. Ah, iya. Suami korupsi gara-gara istri. Suami maliang gara-gara istri. Ah, tu kalau dapek istri yang ndak kayo tu, itu masalah. Ah, bawa ka surau ubeknyo. Lah itu aja. Jadi bawa je ka surau nyo. Lah samo ka surau je kaduo lah aman. Ya. Ndak payah-payah nah lah. Jadi, Ibu, sia nan ka minta doa beko, minta ka ambo ko. Lah. Ko, nyo kalau laki-laki diubah do lai. Jamilan lai. Sholihan lai. Jan awak laki-laki. Awak minta lo jamilan. Apa ya awak nyo? Ah. Jeruk makan jeruk, iyo dah. Jeruk makan jeruk. Ha, lah. Kalau laki-laki, jamilah. Kalau nyo padusi, nan nyo mintaknyo, jamilan. Bilo mintak angko? Dari kini mintaknyo. Jan ka manikah mintaknyo, nan mangkuih ko. Nyo dari kini dimintak mangkuih pas tibo di hari H nyo. Ha, itu caro nyo, Bu. Ah, baiyo lah ka balakang tu. Untuang ni nak turun siko, kok turun siko antah baa nyo. Dengar ya. Macam-macam. Iya, macam-macam lah. Tak tahu anak sempiang lah. Aja sampai lo gendok nah. Aja. Nah. Nah. Ayat terakhir. Taubat sebelum mati. Itu nan terakhir. Nah, sabalun awak mati, awak minta taubat. Rabbighfirli wa tub alayya. Wahai Tuhanku, ampunilah bagiku dan tarimo tobatlah atehku. Innaka antat tawwabur rahim. Sesungguhnya Engkau Maha Manarimo Tobat, lagi Maha Pengampun. Ko catat Nabi, Bu. Rabbana ghfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Iko dalam mano tu ko? Dalam Ratibul Haddad. Rabbana ghfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ghfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya, gitu, Ibu. Nah, jadi doa nan tigo tadi, apa-apa, apa aja lah dari gini, belum tahu di akhir-akhir ayat awak dapek di bisuak je lah, ya, itu ya. Nan tigo tadi ya. Nah, ndak dapek di awak, dapek di anak awak. Iyo toh? Nah, dapek di cucu awak kan. Doa sia nan mangkuih ko? Ndak doa awak nan mangkuih ko, rupo nan mangkuih. Doa induak awak nan mangkuih dulu. Ya, urang kini kan itu nan kurang deh. Berhasil nyo kini, ya, keceknyo bakatinyo, keceknyo doanyo nan mangkuih, padahal nan mangkuih tu doa induaknyo, doa neneknyo, doa kakeknyo. Ya. Ibu-ibu, itu ibu-ibu. Ibu-ibu ko namuah ka surau ko barangkali didoakan induak ko. Ya. Bako namuah ka surau. Bako namuah baramal. Bako namuah salat sunat tasbih. Didoakan dulu dek induak. Rabbi bil imani wa raqina fadlan ilal ihsani wa, ya Rabbi bil imani wa raqina fadlan ilal ihsani wa khussana bil fauzi bil janani. Tsumma salatu wassalamu ala nabiyil hasyimi Ahmad wal ali wal ashabi wal asba'i mada ma yad'u Allah kullu da'in azimu hadza Ismailul Khalili mu'min mu'ayyan fa'uduni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata wal istiqamata ala syari'atil ghurra'i wa tariqatil baidha'i bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa liman amana bika ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma qadi ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma yassir umura ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma asfi ummata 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 Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma asfi Nur Aini binti Hasan Basri bi barakati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, anta Syafi la syifa illa syifauka syifaan la yughadiru saqama wa nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin, Ahmad al-Mustafa, Sayyidil Mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Rahimal Mu'minin. Sallallahu ala nuril mubin, Ahmad al-Mustafa, Sayyidil Mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Rahimal Mu'minin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin, Ahmad al-Mustafa, Sayyidil Mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin, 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 ya Rabbal alamin. Amin, amin, ya Rabbal alamin. Istajib du'ana, ya mujibana, rabbina, istajib du'ana, ya mujiba da'ina. Amin, amina, ya rabbal alamina, istajib du'ana, ya mujiba da'ina, ya Hanan, ya Manan, tafana iman bi barakati sayyidil insan Muhammad akhir zaman, ya Hanan, ya Manan, tafana iman bi barakati sayyidil insan Muhammad akhir zaman, ya Hanan, ya Manan, tawafana alal iman bi barakati sayyidil insan Muhammad akhir zaman. Li sadatun min izzihim aqdamuhum, illam akun minhum fali fi hubbihim izzu wa jah. Bismillahi masya Allah, la yasukul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yusrifu su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah. Masya Allah, la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Allah. Allah, Allah. Muhammad al-Mustafa Sayyid Mursalin.